Laita boy wek ajoli kong tye tye live i wi yamo ke mot lwoki kong. Ya, atamo amito apwo, an abedo Laita Boy, abedo the Northern Music ayelle Lubanga omiya gira talent, agoyo lakubukubu ma tye dead ma ka iwinyo olo gonyo cwinyi but abedo dano ma larre atye ki Wer ma tye audio ki vidio ne raba gi tye madwong ka icito i youtube inongo ki icac inongo vidio tye ki mukene mapol ata wan ducu kacel watwero. Ya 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 eni light aboyi tito winyo bene watye live bene i cul pa cukul nursery and primary ya ya pwoc ma pwoc ma keken i komwu kono ducu ji olubo kore bedo ka following an weng omedo cwak weko dog ile malo muto kong gin aye tye live ki light aboyi UG man wod paco kikome wod gang.